Sam number 1-na. Mi diktat leh mi gilou tehna. Pathian limsak loute hoihsak banga om ngeilou a, mi khialte lampi a leng dinglou a, musitte tutphah a leng tu ngeilou mi tuh a hampha hi. A kipahna tuh Toupa dan ah ahi zaw a, a dan thu tuh sun leh zanin a ngaihtuah ngitnget hi. Amah zaw tuiluang kianga singsuan, a huna gah zel, a nah leng kai ngeilou bang ahi a, a thilhih peuhmah tuh a lamzang zel ding hi. Pathian limsak loute bel huchibang ahi kei ua, buhsi huihin a mut leng mang bang ahi zaw uhi. Huaiziakin mi Pathian limsak loute zaw vaihawmna ma ah a ding thei kei ding uh. Mi khialte leng mi diktatte kikhopna ah a ding thei sam kei ding uhi. Toupan mi diktatte lampi tuh a theihna ngak ngala, mi khialte lampi bel a mangthang ding hi.